Dong kit ki wer dakika 15. Jami mapol ma tye ka timme i Acholi yam pe timme i Acholi. Omera ambassador loro tunu to gona cim. Ambassador mito kong iwek kong jo me MTN guwac ciling adi ma in itiyo kwede nicakke January nino acel nio December nino 31 me gono cim keken ciling adi ma itiyo kwede. Gin romo nyutti rekodi tye botgi. Wabedo i otel pa ladit i Larulek boma me lok Acholi eni. An akwanyo lacam en kwanyo lacuc. Ci ingeyo kit Acholi bene laro lok kede ka inongo wani joni me lweny tam ni o joni kobe ba kobe aryo adek nongo adong dong ocakke o. Wanwoyo wanwoyo ci wanongo ni wan weng waye. Pi to paco tye marac adada i Acholi. Gin mo keken ma ineno ci ii bedo yom iye peke. Acholi ma yam wan waneno ni dong pe orwenyo. Myero gitim ngo? Myero wakati woko. Wan litino Acholi myero wakati woko. Me kemme ki me rok ma tye i Acholi kombeddi-ni. En aye oweko wacako bedo ki kacokke i dwe me aryo i ganga Kampala wa oo i pong dwongo tim. Lawumaga, mego mo ma larem mamana, en bene min mamana pien ni adero pa mamana, mwakane dong 85. Ocito ka kwene pye pire. Ci onongo en dok kendo wan wadoko in bene dok onino ducu ni me kok. Me kok ni acwali wan i do, acwali wan i do. Ci owacca dong ma kemo an atir. Ni yubbe, gin ni yubbe. I kom lokke ni gin ma dong yomo wiya tutwal, mugonyo wiya ni ngat muteggi mutweyo yeko ki cola pi to pa dok acwalo luweny ni yubbe. In kono iwaco ningo? In kono iwaco ningo? Wan ma ka megwa wawaco ni lwongo acwali myero obed mapat ki ma otimme i kare macon. Pe myero obed kit ma ocakke kany ma megine aryo dong gubino ki gin ma myero gitim ma peya jo mukwero tyen lok gukelowa-ni. Pe kit enoni. Wan myero ni kacokke matino obed mapat. Dok bene kacokke mukene ma lubo kor man i lok pa Acwelo obed mapat ki kacokke ma nino ducu wabedo iye-ni. Ma in dong ibino dong imoko tam meno-ni, pe ni imito winyo pa lawoti. Ci waketo dul ma romo 15 lumero madit kong gidoko iye. Ni wuyenywa ka wek wan wabed piny ka kiko lok. Lacweno ma dong tero pe ngeyo gin gilwongo ni kiko lok. Cweno ka waco ni kiko lok, donyo i lok matut. Tut loyo nyamone o, loyo laro, loyo naka borone. Kikone, wan tye wabino ka kiko lok ni waa ki i daba eni nining? Ka waa ki i daba wacito tung kwene? En kodi lok iye. En kodi lok iye. Dong, i kacokke eni, kilwongo kit tela me acwiny weng lutela en mubino ni, ka dong pe ingeyo ni kilwongi ni in latela, dong inge ni kilwongi ni in latela, pien pe waromo lwongo acwiny weng milion aryoni me bino i kom lwongo, ento walwongo wun lutela. Dano tamo ni tela ka dong kene kiboli kwir. Meno tela me tutunu, tela me bedo ma gucek. Wan bene giboliwa kwir ka dok kene arwako ki kwir, ento dok kene ka arip ki kwir, ci nongo tela na ojingo calo oryo. Ento tye tela ma in iwon gang, tela ma dano winyo dwani pien iloko ada. Tera ma nongo ka ipoko dano ipoko ma rom pe ni eni watta man ni ngo. Pe giwiro in ki bato nyo ki labit. Wun lutela, cwiny mukene ma lutela bene tye woko. Ka dong wan wangeyo gin ma an awaco-ni, pien i kin jami ma an awaco-ni weng mo manyen boti peke. Ka in pe ingeyo gin ma an awaco-ni, ci in kare pe i Acholi, in pe itye ka kwo kany. In itye ka kwo mere i ot mwok ka mo, ento in pe i Acholi. Ibino dyewor keken. In latela ibino ni wawecci, wapo wii ni gangwa dong oto, oto yok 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 yok. Lawu man i nino me karama, ka awinyo ni lanin laming ibinywako tekoni ki co, dong tekoni lamero bot iteng yo. Ka in laco ma lamero, larema naka ne igoyo wena rwat mon tye kwene, dinga cii keken. Ee, lwale pa jali gin ki dakone, ma dako waco ni kodi ka cii dong otwi ko, mege pud tye i ot pien cware pe cito ka pur. Cware cuko piny mere gilaci me mat keken aye. Ka jali bene gamo mere ni, Pingo myero ocii leyo wiye? Ka iketo cinge i cwak, myero ocii ci cinge-ni gipuro naka mulayo. Amito igo eno ni diki, ka ce dong orwenye oroc woko. En gin ma tye i cwiny kom gin eno. Ento wun ludito kana, wun wuromo keto bailo me waco ni komiti wa obineno ker acel acel poto kadi ni tye kwene, poto kan tye kwene. Icwiny pe lucam kabir. Obedo kwon kabir pe mako akwaya, kwon kara aye mako akwaya. Poto kadi tye kwene. Ker acel acel mede keka piny pe tyeko. Ker acel acel tyen gwon angi 50 tye kwene i dog gangi. Ker acel acel food security. Wek awiny dog ka yubo dog waco ni acwiny lukec. Eni pe bot gamente tye botwu. Ot acel acel latin mere pe ka cito i gang kwan. Pingo? Gin wadwogo wi kom jone nino. Nino pud tye kany nini ko ci odok gang ni komiti na obedo piny cak cono bailo ma megwa. Eni pe obitimme i kakawa, eni pe obitimme i kakawa, eni pe obitimme i kakawa, eni wang ma otimme i kakawa, eni wang ma otimme i kakawa, eni wang ma otimme i kakawa. Tye i wiwu. Ka pe wutimo, wot acut mo ni to muneko balo gilingi, gibilingiwu. Jo lutela mo ma giyerogi ayera tye ki dog tic ma meggi ma myero gin otim. Ka litinowa gumiyo ripot, gibiwaco ni man ni local government myero otim, man ni lutic dini, man ni eni owiny dorogi ma doggi pol tutwal-li gin myero otim gin ni mo doggi dok pol tutwal. Ci walego acoli, wakelo malo yamo kuro acoli ma an pud akwo, ma nongo an pud akwo. Nongo aneno acoli ma yam aneno i wang dongona, nongo aneno acoli ma yam aneno i wang dongona. Wan aye obitimo, wan ma wakati woko-ni, acoli luwotwa mukene ma tye peke bongo bongo, mukene tye ka winyo i redio, mukene obiwinyo ma dong loko aboka. Pi wan aye watimo, myero wayette, myero wapyem. Myero wabol wan, wabol tar, cel, ryo, 15, puru pur pa cwiny ni wakacane, cel, aryo, wa i abic, kany eni. Wuwinyo man? Atye ki gen yubbe. Atye ki gen yubbe. Wuweko dong Lok lok-ki pe okel lok mo me pat iye, pe okel lok mo me dini iye, pe okel lok mo ni kwa lupatongo kwa ki jo koc. pe iye, wan Acholi weng watye i pige. Tye latin Lakatoli mo ma dok tye ka kwan maber loyo me kacime? Tye. Kede mo Lakatoli tye ka myel i teng yo ento mon lacen tye ki discipline? Tye. Tye dong weng. Ento lacwec tye. Pien lacwec me ye ni kacokke me pong dong otimme tim. Ma awinyo ki i cwinya ni cito nino adek, lacwec dong oyaro wanga, owaco ni, Aa, litinna, aneno pekowu ma wun wuromo timone-ni, wun wutim. Pien jami ma oballe giroco, woro kemme ki lok me roco i lobo Acholi, me roco i lobo Acholi, wek waroc lobo Acholi. Roco nining? In ki an myero wubed ludor paco, doro paco. Cik mucwiny aye weko paco bedo bedo matek. Wan weng neno awoci dong ni wan weng lutela dok me doro paco Acholi. Wudoko ki dwan acel. Pe wukelo lok mogo atata iye, wudoko ki dwan acel. Ni man ma waromo timone ni watimo woko. Ma wan obiwaco ki gamente ni nongo kwe wun wutim man, ci pe wutimo, wamito wutim kit-ti, wan obitiyo wacito bot gamente ni man tic-ci megu. Tye bene wubinongo ripot ki dul gikeliwu. Wuwinyo man? Wutwero winyo? Pwoyo lacwec adada ni wuwinyo lokka. Ticwu tye matek. Mono waco ni your work is cut out for you. Litino me mwaka apar, litino me mwaka aboro, 12, 14, gin gitye ka ruk ca angwen me wor a ki i caro ka ma yam an adongo iye-ni bino i dye taun pa to ka myel dok odiko. I kare ma ca-ni, wan ka nino Noeli, Nino acel, ceng Paska, ceng Otit, ceng Ting, ceng Oworo, bene tyen madongo ma nongo nongo dong bedowa ma kikano oko-ni en aye wan waruko. Kadi kori timo ento nongo iruko nyom dori ma nongo in nongo iwakke ni itye timi ber adada. Cawa-ni dong watye ka dok woko paco. Cawa ni eni, gin ma bene cwalowa ni me neno jami manyen, motoka, kit ma motoka ma tye ka lubo Moroto Road nyo lubo Lira Road, nongo neno motoka mitiwa adada. Caro wadok woko paco. Man kombeddi i Acholi, pe pa tongo keken, cit pa Dibe, cit pa Labek, cit Lacek Ocot, cit Lalugi, cit Bobi, cit Anaka, Orongo, cit Atyak. Gin nen labongo ki amoro. Ka mo keken i Acholi, pe cwinyi cwer. Apoyo lacwec me kwo me atwo ulcers. Gin weng lukwe kwe kwo nyo ulcer oketo romo iye woko liweng. In ma ibino kany-nyi, iweko wang bor ni lwak aye odony kwede? Lok dong dano weng waco ni myero gitim gin mo. Myero gitim gin mo en dong ocakke ki bong go tye-ni, gin mo ma dong myero gitim dong ibino iye dong. Dog tic tye mapol ento amito waco acel ma dong loyo mukene, local government, the church leaders dok waco megi ni ngo gini. Ludito kaka, jo ma gubino kany macalo ludito kaka kwe ting ci ka gibino macalo ludito kaka iyo. Wuu! Lubanga maro acel ni neno.